khuba bung samni pariat na ziak tu ming moya aral kungan tukhum hek vek chunga tui heron del per chuai rual chuan mani sahim na zongin chuak lingale lian luai chu tuya han bok phek ngal thlora rau nu na te chu muve bokin rau nu nan silai a me po rual khan an silai chu ve ngalin met pok ve bok ma se man mo tak chung le mani sahim na zonga tuya bo thlak pa met puak an ni boka an thal fang chuan rau nu na te chu a fu lo chiang le ni rau nu na chuan a thal fang thlain an mi mu te zinga ron kal masaber a hnol thutop chu tui del per chuai pa chuan a muman rama amika pa nungami te pahnih silai ron me per chu an tan lo om mating tham lo ma se ma ni sahim nana che tholo rual chu ani bi khau lawa chu wang tak chuan silai a me per rual chia tuya chuan nungtluk ani reng bokani a nung chia kal lian khama pon ro nu na mi mu ta chu mu vein ro nu na silai pu rual chia khan a silai chu alek ko ve chia boka ma se a man mo lutuk na lama lungnal chu rap pialin kevan vor suau chuan a nungtluk peka thang shima silai cheng met per tur chia ipte pui shuya atlu pharavel chuan a han po saka wangin thang shima pon silai chu met puak man lovin lian khamanen tui per chuai khop chuan an tludun ta thoi mayani lian luai le chuak linga chuan an him pha ta zok lawani thang shima chu rang lutuka thole ngalin a silai chu tuya pilawang chuan a puak theidon lo ti chu hra chiang ngala charpo charboi du lovin a chempui chu a phor zui wata chempui hum chunga ro nuna chak zet maya an mi khual mu telam pana tlan thla chu zui ve ngal zat boka lian khama po thang shima tho rual deuh tho tho chuakin thang shima thlop phareng chuan a tlan thla ve ngala a che chuala wang chuan in thlasung reng viau ma sela in thlasun na man ni thlot thek lo le tlan pa chuan a chempui chu a phoi thla ve ngal zat boka chuak linga le lian lue chuan tuya bok khup pa chuan chak zet maya ro nu na ron tlan thla tui ron dai per thla chuai mai chilo mu ve thuain silai zen sole na man naom lo tiang hra chiang boka rang zet maya thau chuak dun ngalin an chempui po han phor ve man tak na ro nu na tlang tin thang laka han cherang tok talo chuak linga chuan chem chu awai chuak man ve trepa ma se ro nunan kun sokpa ana karon vai thler hok na chu a hup te zoka ana thler a hup fel man trok tia chuan thang shima chemin luper nol khopa a ngong a ron chok ngal zata ga chuan ana khup zui zel na tur tha po nei talo a chempui hum lai chu tuya chuan a thlau ri pura lu nei to lo a taksa in tui a zuk del per meu chuan a thi chiang hle tawni lian lue chuan chuak linganak vai thler hok pa ron tlang deuh puat mai ro nu na ngong chu chok tum fe mai hian a chempui chu alo vai ve ngal fur mai boka ma se thil thlen dan tur chu sul ngai zen lo ro nu na chuan lian lue lo che dan tur chu shelok ang shim hian chuak linganak tai thler pa in tui per chok khopa ain bin pheiawang chuan lian lue chem vai chuan a thel chiang khop mai ain bin rang takadin chuale pa chuan ro nu na chuan lian lue mal chu an rin ko chhole hok maya atlan pel ngal fua mai boka chuta laklo nei hau lawading chatin ain herzui ngal zata ma se tha tho ve angai talo lian khaman luru chimbuai khopa lian luaya alo chip thlak lai che chu thang shimanen chuan an thlir dun ta zawkani thil zep trit tret nei lo ti taka nuna iwan cherang rap thlak vele a rul ngan pa ang mai la ni che in kho zok zel mai ani ka che suala talangin uthangala ka han koi thukhang lang le ngal nang hom lo la chuan kan chero pui lo teng chu lian khama chuan aron ti chuak lol maya mi trong tam lo thang shima tak ngial po chuan
izara kan him le ta sha me aron ti ve supa aro nu na ti ngai na shelo in thlasung chi chu ariat noi vel tamai maya thang shima chuan nu na tloma lalola nangain ai kam lui hi kan sha chiang jok boka lian khamanen hian kan lo zuk zo thaze langa nang heng pasal tha mer shet ngai lo te silai nen khuwa lo han lu ta la kan lal te ne na thu thlenin tlangwal rual nen kan nu hiron zui le jok mai don em mi tu nai thil thalo jok kan lama bak ta ta ka siat baka ingai that thai reng lo na te nen po khan in zom na nei don ta ta kan siat chule aron ti ban chala lian loe chem pui thlau chu charin an lek zui vata ro nu na po chuan thang shima thu sai chu dik ati khop mai angai dan che lo ni ve tho wangin le thang shima ro rel asual ngai lo tia siat chian em awang chuan tloma la lave ti pain an mer siat ngai lo te silai le chem pui chu khomin kholam pan turin nain siam zui ta ngala buang kon kho chunga mitlem te veng thlang tui khur veng ami te chuan ro nu na te in kap thom chu fia lu tuk lo chuan nan shephana an pasal tha ten san ka pani ringin na tu ma chuan an ngai sak zui lem lo ma se lal thu chuakin a chan chiang faka soimang silawa phim khur thu la tia kho chung chu asana khap chu mak an ti deuh lek ti chu mitin mela chuan alang thai ani ma se tu ma han phun noi le soi sep nei ro anom ho lo an tlang wal then khat te le walu pa sang mana chuan rin dan chu an nei thiam thawa engma phei chu an soi chuak bi khau lo aru ke ro chuan anin ring le thungani heti mek lai hian lal buai le hau pa la chuan lian khama thuron thlen chu an soi zui sap boka thil thlen zel dan tur chu an ngai tu thiam bik lo kher mai chatia engma soi ka theimang si lawa thil kal zel dan tur han soi khom lai chuan ro nu na lalin lu dil na ori chu an seta thut mai le ori chu a hriat chian em awang le lalte ti chuan a zir em awang chuan tlangau lian vora po chuan lal thu po ma khot lai lovin kongka chu a han nor tol rok mai chuta aro nu na ron pen lut za mai chu lal leu pa te ai ma chuan lal boya fanu zam vele chuan mu nuam mati zok fe ta ome lal boya chuan aro nu na silai pathum nen haronin pubor deuh lu mai chu mak ti zet hian alo mel deuh ho maya ma se mak ti mel chu thu bau vatin thut na te chu alo ko mu thuaya thu ho lam mai kengin ro nu na chuan lal in ron chuang kai ho lawang ti chu a sha chiang leni aron in put bor lu dana chuan chu tiang lam hoyaril ru siam thei tak tur po ani ve reng ani ka khodai ngul meu mei thal heti zat nen aron loi lu ta chu eng thu poimo tak chu ron loi lu puyang chemo alo ti ngal wata ama chuan rinda nengama chen chu alo nei sa ve to reng bokani au pa te ho po chuan ro nu na chu makti melang reng tak le thilom zia ngai vena hrechak ti hriat tak mai hian an lo thlek deuh ha boka ro nu na chuan man ngo ngai ti hriain thil thlen dan chu a soi ngal zunga an mi tha te chung thu ai ro pakhat ti lo midang nuk chat tu ani lo wang chuan thang shimale lian khama ming chu a han fak pa zau boka thilom dan lal buai le hau pa ten an han hriat mek chuan muan chan na chi ani lo ti chu an hai lo kher mai tlangau lian vora chu man mo taka walu pa sang manale buang kon in buan chak pasal tha di bok kham bel te kau tur chuan an tlan chu tir nga thuaya lal buai chuan sang manale kham bel te chu lal in ron chuang kai ma salawa tlangwal te chu lal muala ron khom ngal mai tur chuan le mani ral thum na yang ang ron tho chu pui ngal tura sil tur chuan a cha zui ngal thlap bokani fe re san na pel chho duai to in chhun cha fa khun a hnai chho thuak to tia chuan lal muala chuan lal buai chuan
tlangwal rual te chu fuina thu dua mang reng tak chuan an fa hloma han ho ho a han rik hluaina hun nimol heklo maniom huna chuan an bungat ngat hlom mai ani lalboyan fuina thu a sai zo nu chuan muang chang kwal to ho lovin veng thlang tui khurumonga kor te dangaya ruam thuk ve zek si chu keite rual sapel turang maya thom chu alo chuan an pan thatanal nal maya ma suai tu ro nu na le valupa sang manate nung dol tu pasal tha kambela buang kon khoin buan chak ni bok te chu tlangwal rual te tan chuan an thlamun thlak ve khopang le deng vunga hawa sial sir pasal tha te ai kam lui zo chho po chu chhun chafak hun ani chho meu chuan an thleng tui to in chafak na tur aduanga hun rem chang ala mu lo wanga deng vunga po chuan chol la rod ri lo ani mai chawa tlangwal rual zani chuang hanin thup bau tur chuan mun rem chang thokhat tak chu angai ve reng bokani an khosak zia chuan ro nu na tele ral ku nga te in nuai buai chengrang aurol khan anum na mun chu aw thleng phalawani ti hriat tak main deng vunga ho chuan engma shelawin malam pan chuan han kalngoi ngei hloma an maba ka hian eng thilin nge lo muaka buang kon mi sang thang simale lian khaman an ron pan me ka tun huna che hian tlang tin thang chuak ro nu na hawin buang kon mi mengeng wal rual ten thang simale lian khama troyom zel turin an lui zo mek nar chu an ron rap nu thlave tran chi bokani ti an seder mai si lo eng thil tak chu tong chholom takang mole thang simale lian khama po chuan nai kam lui chu zo thlazar zarin an silai chu met per mai thai tur chuan a cheng ngan kaw sa veka an mitin a hoina lama piang chu an silai ko mor chuan abi fe ngal chat zelani tui atam ve to em wang chuan nu mu a har sa ema chu wang chuan korkam leinem na lai chu a kha tok hian an han bi chiang vele zok thin boka ro nunan ma suain buang kon tlangwal rual te po chuan ai kam lui chu an ron zo thlave par boka thang simale lian khama an ma an omani ti an hriat awang chuan an fim khur lutuk lo dewa thil dik lo le lo om thei thil lo mani chuan hriat tirna an ron penge nge yang ti chu an ngai dan ani ma se an fim khur lutuk lo han tia thomero chu an chu chuang ho lo deng vunga chuan lengkir han lon chuak chhole chiati tlema tuiluan dam na deuh lai a sir vela thing trau chu na mun chu chhun chafak na tan rem chang ria wa a hriat awang chuan chol arota a mun chu a remang renga chawhme tur chakai vel chhum nana mai chem po chu a phal sak boka an tana thil poi lutuk tur mei chu an chem kai tran zui ngala thang rima kongkal lai chu ding chatin mei rim ka hretlat mai ti pa chuan an hnunga lian khamaron kal lai chu an phar dinga fim khur le zual zok chuan malam chu apan zui them boka a lian khama po chuan bo ruak chu han hip deuh wang fangin mei rim chu a hre ngal vat boka mel mai mo tu te moni chu an hnai tak zet to ni ti chu an hra chiang ve khop mai an thil ton nen chui donin melma te nge yan ni chu arinom viau mai le ngala muang deuh zok le fim khur thayang bera muam daom vel han chuk le nu chuan lui po halo cheng che hle to maya lengkir niam sang lo tak mai hel ngai ve tho si chu alo om thlave ta zewin mit nge mai chuan thang simale lian khama chuan an ma deuh luka mei khu van lampan chho deuh ngei po chu an mu thei ta ni a chem tu ta chuan mei khu chu thup an tum ve hle ni ti mei khu pante mei zam chho ve deuh chiai chawa chuan a hriat theia la deuh taka tang chuan an tum chu a lo thlingin
mu po a har ve khopang le ma se thang shrimate ma chuan vai bel zuk rim po thupa har viau ta veang le lui dung chu pen sanin thing hmuna han lu chawa lui nai lutuk lawa tang chuan malam chu an pan thale nga la an fim khur boka ma po an son chak lo kher mai an mi ve me ka ta hi tu te nge an nia eng ti tur lo kal nge an ni mi eng zat nge ti chu an hre ho lawa ma se chung zong zong chu an hriat ho lawa hriat chian chu thang hrimale lian khama chuan an tum thlat bokani inau khom na chi ni hek lo le deng vunga chuan lian zam hne na chuan tuna kan chuak le ngal tur aniang a thui thayang per kal kan tumanga a thei phei chuan zanin hian buang kon kho chung kan lu chu tur ani alo bera nak ti phi chuan ne na hladau nen buang kon kho chunga arwai kan kil ngai tur ani an ti thop sut maya midang po hin sil kul ngal ro an ti zui zat boka a mela chuan an thil ton tur an malama thilom chu ani danang anga dai bor chak to em mai mel hi amu thayani aro nu na te point nai kam lui chu muang chang hau lo chuan an ron zo thlave zela sial sir tlang wal te chu zat lo deuh hlek ma sela zani zet zot chu an tling ve reng ani aro nu na chuan a chin dan pa ngai te bokin mau hung zinga mi mau chang thadeu pakhat chu satin a kho nuam tok vel chuan an tan toy le ngala midang te po chuan ro nu na ti dan chuan ti ve ngal sap sapin ro nu na ti dan ani hrim pialama kham rang nen anin nuai trum kha na tangkai sia an lo hre to boka then khat te pai chuan pakhat po du tok lovin pahnih ten sat boka chutia an du tok an lak zo nu chuan ro nu na le sang mana chuan ma hruai le ngalin malam pan chuan na chak thayang per chuan an kal le ta ngal para thang sima chuan thingkung kara tang chuan luidung tui luan lo na nim sang ve tak taka chawna china mihring phe chho le zau thin chu mu chan ta abi thlak deuh reng nuwa po engzat nge an niang te ro a hre thei lem lo thung lian khamalam chu hein engzat ngei chiar thei an vati sapa lian khama chuan som nga chuang ma chuan min pel chho toin ka hria midang po an ron thlen chho bel zel ania alo ti ve sup boka thang sima chuan rang taka ilo han tlan le tangai don ani kei pon engzat nge an ni hriat ka tumanga ka theiemo theilo emo ro nu na tenen anin to chil ma nge ya ron tlan khale man ka tumange thilom dan hi hrilla ro nu na le valupa sang mana khan ro rel dan chu an hremayang a han tia au pasok ani na ro chu rel nga zunga lian khama po chuan man mo ngai to tak zetani ti chu hai hau lo engma soi to chuang lovin ain hera man mo tak chuan na tlan le ta nga la lian khaman ro nu na te apo chawa thilom dan na silvel me line thang sima pon ami bi thlak te chu an zat chachi lo ma se zani chuang fe mai an ni tia hriat chu du tok rin na kalma sa ten an kalpel na arai deuh to wang chuan man mo tak le fim khur taksi in na kal le chho ve nga la lui nei deuh le ka po kal ngam lovin an mi bi thlak ten a tho man hriat phak lo n tur niarin la deuh de do taka tang chuan aduk chho pur mai ani valupa sang mana aro nuna khambela le pasal thadang ten lian khama thu thlen an han hre chu chople chilin aro an rel ngal chu chuk mai thumum an nei mai thailo wang le huna chep to box sia wang chuan ro nuna ngai dan bok chu anin nga na ani lo thailo aro nuna chu malama chuan chak deuh chuan atlan thla mautluk ni vela lengkir sang lutuk lo lam ni le trang phel vela sang tur chu azuk en wanga har salo takin alon chho thei mayang ti po amu thiam ngal vekani ban mo takaron tlan le chho lein lui kam ton chu a thlir wanga
a kho sa zia chu buang kon tlang wal rol te chuan ngai sang ti hriat tak mai le eng thil nge ti don angai na shelo zet mai hian nan thlir ngoi thup mai ani aro nu na ve thung chuan a thil ti lai chau chungai tuin lui kam veilam mihring dung chen ai ma sanga lung om chho zui mai chu mel le zokin man mo thil thua chuan lon mai thei tu ni na shelawa lui kor ding lam ve thung ero oi tlan deuh thing po kha deuh leka adin ve na mun ramdol lian pui puin na bo kha vek hian ya chumi pahni in kar lui kor zau lem lo tak mai lam ni ve la zau le lengkir in kar mautluk thumom vela thui chu in lambun na munatan aro nuna chuan na thlang fel ta ni lui kor veilam lungbang hom chau zui na chunga chuan silai keng thieu mi som nin valupa sang mana hawin tran mun an rema mau kho nuam tok tura sui zum chu pahni deuh zelin anin chhop boka lui kor ding lam oi tlan huna chuan midang zong chuan tran mun nan siam ve boka muam da chung leka anin pe man fekani ling le ram shrui satlia ti vel mai chuan thang shima kal lai chu an kham lo chiang kher mai man mo hangai zia chu amai sha chiang anom bi kher lawang le lian khama khan aro nu na te chu po chho to tura chu na nga ya chu chuan aril ru man mo lutuk chu ati ziom deuh na chungin aro nu na ten khuwa hanon chu san hun a sha si lo chuan aril ru chu ati buai tel deuh bokani ma se ro nu na chu aron muang chang ho lawang ti chu a chung lama tanga ron hril tu chuan ron hril lo ma se a chiang em thawani akal na kong cheng chhelu tu ka wang chuan a han pun le deuh sap thina om ziala chu om der mai si lo ram cheng chhelu tuk chu a le lam zong chuan a bi thla ka te tan po kal chak thei lo phana ni ve tho ti ngai tuin phun zui do to lo chuan man mo thayang per chuan a kal zui le ta mok zoka an khoron run tum ninge ya hriat ten ro nu na le an tlang wal rual te an po ma in a le khalin tran mun na siam fel ve man ngei tur ani ti chu aril ruwa a om nget tlatani lian khama chuan thang shima chu ron lang chho har ati to khop maya atom ruk na tang chuan haring chu fan to mai ni ro nu na ve thung chu ngoi rengin na thu khar maya lui korlam chu luk tak hian a mel wanga khodang a hoi son meu lo a silai chu man mai thai tur na siam rem sa veka a mela chuan engma a chiar thai turin a lang lo lian khama a beidong hle to tia chuan an mazon lui kora chuan thang shima chu aron lang hlol maya alandana chuan a man mo hle ti hi hriat ngoi mai ani aro nu na chuan chutia phim khur lo mel tak maya thang shima ron lang chu mak ti zet hian alo en hau maya ma se engdang soilovin akut chu tikumin akabula chuan anda naya chimbuk samdan chuan voi thum a han teri kara thang shima chuan ami bi thlak te chu akal pel fel to tia chuan kal ol samjok bei sein lui chu apo thalol maya chuta chimbuk voi thum ron sam kar chu khuwa po lathim lavin chimbuk sam hun lani lo hle ma se ro nu na emo lian khaman ama anron ko na ni ti chu sathiam ngalin lui kam ramdol chauphui vek na mun chu apan chho ngala pasal tha phim khur ti taka a nu ma chu a thup thai ngil hau lo rei lo te ro nu na te chu han po ve ngal thuain tran mun chu a siam fel ve ngal thuaya in ring takle che chual tum hau lo chuan ma ni tran mun thewa chuan nan tom taran hloma deng vunga chuan ma hruain lengkir chu an lon chuak kim ta chi tia chuan a hoi kwal deuh vata a lui korom dan chuan a ngai ati tha chi lo nge ni tuiluan lo na chin lei nem lai chu a enu luk kher mai ngai thalo zet chuan a hoi kwal le suk thina a melan dana chuan mu engemaw anei ang khop mai ma se engma a soi chuak lo
a chavel chu sial sir tlangwal rual chuan an thlir thap maya then khat te phei chu thilom dan hrethiam ni awm hrim chuan an hoi kual ve vak vak boka an hruai tu deng vunga hoi hervel chuan ati phok lek te pawh ni ange a hnung berakal sial sir pasal tha lian zama pawh lengkir aron lon chuak ve chia chu leirgamom dan vel chuan a om matinuam lo hle maya a han hoi kual ngial pawh chuan ngai that lo na tur chu engma a mu chuang si lo a ngai that lo na chu a ngai bel wang mai maya ngain palzut tum chuan malamakal te chu a thlir chho wang wanga a om na tanga mau tluk thum lai tura hla suar chia kara lung lian lutuk lo chunga pasal tha ti hriat ngoi ngoi lano pan hmel taksi ral thuam fam kim ne na lo ding wang mai chu a han muta thlat mai le aro nuna chuan an mi chan ten an du na lai hun an ron dai lu tran sia tia chuan phim khul takha che chuakin an thang wal na lui luang dam chin in tran na lam khat vel sanga tui kho thla chu tui kho thla in tran na chia suar om ve kara lung lian lutuk lo chunga chuan a han ding tawanga deng vunga hoi kual vel pawh chuan a hmurang khop mai a tong chhuah ma chuan aro nuna chuan pute u khoilam pan tur nge in nia ral thuam fam kim nen kan khoram chung lo dai lu taruk mai che u dam dap le fia kak mai hian na lo tia au ke chuak chuan ngai no be na reng a nei lo deng vunga chuan an ma ding pasal tha ti hriat tak mai ding kak ha mai le in khai thi sai mai chu nam nul mai chi chu ni ho lawang ti chu a hra chiang ta khop mai puang kon mi sang aro nu na ani chu ring viau nangin a mel thatak le lano pang takatang chuan ni thei tura ngai meu si lo a hnung lama anaw te ho chu anin ring ril ru hle ti amit sir chuan a hmur renga chu thil chu aro nu na pawh chuan a hmu mai ho si lo ching hnemal tat ai ma fing mit meng phim zok chuan a hmu mai lul lawang le deng vunga hoi senang boka chapau le tlom hre chuan a mit sira engkim thi thlaya arin hlel thei thil a hmu tak lawa chuan aro hnu na chu rum takamelin nau chahai tu faluluk ngai nia sial sir pasal tha deng vunga kong kada le tai han ti chu ni thate te khan kong min lo kian la inun na kazu sakang che a han ti vei muka aro nuna mela chuan eng ma chiar theina lang lo adin ngai chuan ala ding tau mai ani deng vunga bok chuan tlangwal ka thu soyang chuan iti don nge don lo ka poi i soi trep tonia deng vunga poi soi chu thi na ni an ti rum le ul mai a thin rim tak zet toni ti hriat zet mai hian a mai te chu a sen treu to maya ama hlau em thin sial sir tlangwal rual te hma le ngal ama ngai poimo lo ti hriat zet maya aro hnu na ding nge ngal mai chu a hotak zet toni thin rim min sum thei to lo ti hriat tak maya deng vungan aro hnu na ka tuma silai alek chho tran chia tia an sir ton ton atang chuan bo ruaka thil ron thlok vu thla lu ri chu aron chuak zui nga la thilom zia po sial sir tlangwal rual ten an hriat chian hma chuan mau fei chuan aron thil tlang ta pok hlom mai chu ai kam lui ruam chu na tuar treteng tung thom chuan a khat zo ngal fekani deng vunga thin rim lutuk chuan an hma ding chu ka ngei tumin hoi chu pa chuan a silai chu alek ko ngal sata ma se tu ma muanei talo tikhan bung som ni pariat na kan lo chiar zo le ta ni